Ndi nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane ndipo muli ndi ine Miriam Mtambo. Koma poyamba, nayi mitu yake. Bungwe la HRDC likufuna anthu onse amene amasakaza ndalama za COVID-19 abwenze pasanathe sabata limodzi. Boma liyamba kubwenzeretsa anthu amene anathawa ku Dzaleka Refugee Camp. Mulipoti lathu lapadera, anthu ena okhala mu mzinda wa Lilongwe ali pa chiopsezo chotenga matenda chifukwa cha mtaya. Tili ndi izi ndi zina zambiri, tiyeni tikhalire limodzi. Bungwe la Human Rights Defenders Coalition lauza boma kuti anthu onse amene apezeka kuti anatenga mbali posakaza ndalama za COVID-19 abwenze pasanathe sabata limodzi. Bungweli lati kupandapo lichita zionetsero. Rebecca Chimjeka walemba lipoti ili limene akuwerenga ndi Blessings Mpenganjira. Izi zadza kutsatira lipoti lomwe latulutsidwa ndi ofisi ya Auditor General pa nkhani yokhudza ndalama zokwana 6.2 biliyoni kwacha zomwe zimayenera kulimbana ndi matenda a COVID-19. Bungwe la HRDC lati anthu amene akukhudzidwa ndi nkhaniyi abwenze ndalama kapena amangidwe. Polankhula ndi atolankhani Lachiwiri mu mzinda wa Lilongwe, mmodzi mwa akuluakulu ku HRDC a Za kwa ndalama kumeneko tikuwapasa masiku 7. Mayina alimo mu ripotimo, anthu tikuwadziwa kuti ndi ndani, amangidwe, akafusidwe. Komanso tikufuna ndalama zibwezedwe. Tikufuna mfundo zonsezo zikwaniritsidwe pasanathe masiku 7. Ngati sizitheka pa masiku 7 iwo, tikunena kuti pa 29 April tikhala ndi zionetsero zoonetsa kukwiya kuti ndalama zathu zinabedwa ndipo tikufuna china chake chichitike. Mmodzi mwa mamembala a HRDC a Billy Mayaya ati mtsogoleri wa dziko lino akuyenera kuti afotokoze bwino pa nkhaniyi. Bungweli lati ndilodabwa kuti nthambi ya polisi komanso Malawi Defence Force sakupezeka mu lipotili ngakhale nawo analandira nawo ndalamazi. Pakadali pano, nduna yofalitsa nkhani a Gospel Kazako ati ndiodabwa ndi zomwe bungwe la HRDC lanena ponena kuti ndi mtsogoleri wa dziko lino amene anafukula nkhaniyi kuti idziwike. Ndizotidabwitsa kwambiri kuti a HRDC akuthamanga kwambiri chifukwa nkhaniyi siwo amene anayiyambitsa. Nkhani yoti tifufuze ndalama zokwana 6.2 billion za COVID mmene zinayendera anayambitsa ndi a President a dziko lino, chifukwa iwo akuyendetsa boma limene limakhulupirira kuti ndalama za anthu, ndalama za boma zizigwira ntchito bwino. Lipoti ili laonetsa kuti maunduna komanso nthambi zina za boma akukhudzidwa pakuwonongeka kwa ndalamazi. Boma liyamba kutumiza nzika za maiko ena zimene zinathawa m'maiko awo kumalo a Dzaleka pasanathe masiku 14. Anthuwa amene amakhala kale kumalowa koma anachokako opanda chilolezo. Nduna ya zamdziko a Richard Chimwendo Banda yati gulu lomaliza la anthuwa lidzakhala litabwezeretsedwa kumalowa pofika pa 28 mwezi uno. Blessings Mpenganjira ali ndi zambiri. Malingana ndi nduna yoona za chitetezo cha mdziko a Richard Chimwendo Banda, kafukufuku yemwe apanga akuonetsa kuti anthu opitirira 2000 omwe anathawa nkhondo m'mayiko awo akukhala komanso kuchita malonda osiyanasiyana mwachinyengo m'madera osiyanasiyana mdziko muno. A Banda ati ntchito yoonetsetsa kuti anthuwa abwerera ku Dzaleka igwiridwa ndi apolisi komanso nthambi yoona za anthu olowa komanso kutuluka mdziko muno. Bwino, taona kuti ndi nthawi tsopano kuti anthu aja abwerere kumene akuyenera kukhala, kumene kuli ku Dzaleka Refugees Camp. Pachifukwa ichi, nthambi za boma zochokera ku polisi, ku refugees komanso kulowa ndi kutuluka kwa dziko lino akhala akuyenda m'midzimu nkumawapempha anthu aja kuti abwerere. Tapatsa kale warning kapena kuti danga loti akonzekere kubwerera kwawo. Poyankhapo pa izi, mkulu wa polisi mdziko muno a George Kainja apempha anthuwa kuti atsatire ndondomekozi ndipo kupanda kutero lamulo ligwira ntchito. Izi zadza kutsatira pempho kuchokera kwa gulu la Small Scale Business Operators lomwe lakhala likupempha boma kuti liletse anthu omwe si nzika za dziko lino kupanga malonda awo m'madera osiyanasiyana. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Saulos Chilima alangiza Amalawi kuti avomereze kugwiritsa ntchito mfundo zamphamvu ku anthu kuti chitukuko chikwere. Achilima alankhula izi pamene amakhazikitsa ntchito yopititsira patsogolo ntchito zosiyanasiyana monga maphunziro, umoyo ndi zina zotere ku Lilongwe. Achilima ati dongosolo la mphamvu ku anthu limathandiza kuti ziganizo zizichitidwa mwachangu ndi mosavuta. Achilima ati cholinga cha mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera kuti miyoyo ya anthu itumizidwe ndipo ikwere. Bwalo lalikulu la mlandu mu mzinda wa Blantyre lathetsa mlandu ofuna kupha munthu umene a Norman Chisale amawaganizira kuti adapalamula. Amene amawayimirira a Chisale pa mlanduwu, a Chancy Gondwe, ndiwo atsimikiza izi. A Chisale amayimbidwa mlandu oombera mayi wina Sigere Amani ku Chimwankhunda ku mzinda wa Blantyre. Rebecca Chimjeka walemba lipoti ili limene akuwerenga Audrey Kapalamula. Malingana ndi akalembera aboma, alephera kubweretsa mfundo zogwira mtima kuti Achisale apezeke ndi mlanduwu. Achisale amayimba mlandu ofuna kuwombera Asigere Amani chaka chatha omwe amachokera mdera la Chimwankhunda mu mzinda wa Blantyre. Achisale kudzera mwa wayimirira wawo a Chancy Gondwe ati iwo ndi okhutira ndi chigamulochi ndipo ati ayamba ndondomeko zopitanso ku bwalo la milandu kuti akafunse chipuputa misozi kuchokera ku boma. Achisale adawamanga mu mwezi wa Julayi chaka chatha. Mu mzinda wa Lilongwe mumakhala anthu opyola 1 million zimene zimachititsa kuti muzikhala zinyalala zochuluka zimene zimakatayidwa malo amodzi. Mu lipoti lathu lapadera, mtolankhani wathu Matthews Kasanda akutitengera ku mtaya wa mzindawu kumene anthuwa akhala akutera pafupi ali pa chiopsezo chotenga matenda. Komanso ana amapita kumalowa wopanda kuvala zozitetezera zilizonse ndi kukagwira ndi manja kusakasaka zinthu zosiyanasiyana, kuphatikizapo chakudya zomwe amagulitsa ndipo zina amagwiritsa ntchito pakhomo. Malingana ndi anthu okhala midzi yozungulira malowa, ati mtayawo udakhazikitsidwa mchaka cha 1992 ndipo pa nthawi iyi khonsolo ya mzinda wa Lilongwe imagwiritsa ntchito bwino lomwe malowa. Koma patapita zaka zochuluka tsopano, midzi yozungulira malowa yomwe ilipo 14 14 ikukumana ndi mavuto osiyanasiyana kamba ka malowa omwe ali kumtunda kwa midziyi. Aliyense yemwe amagwiritsa ntchito msewu wochokera pa Bunda 10 North kulowa m'midziyi amalandiridwa ndi fungo la pamalowa, kuphatikizapo ntchentche zomwe zimatsatira fungoli. Tsiku lomwe Times idapita ku midziyi idapeza msewu umodzi wopita ku midziyi utatsekedwa ndi zinyalala. Anthu okhala m'midziyi awuzanso Times kuti mvula ikamagwa imakokolola zina mwa nyasizi kudutsa m'minda komanso m'misewu nkukathera m'mitsinje ya midziyi. Ena mwa madzi owonongeka omwe amachokera pamalowa amakayima muzithaphwi zina m'midziyi. Nyakwawa Biliyati yauza Times kuti m'midzi yozungulirayi muli mijigo yochepa kwambiri ndipo anthu sachitira mwina koma kutunga madzi ogwiritsa ntchito pakhomo, kuphatikizapo kumwa kumene kuchokera m'mitsinje. Nkhani imene ikuchitika zakukhudzana ndi madzi amene akuchoka muntaya kukwera m'makuka, napo m'makukamo simuli bwino kukhudzana ndi mapampa ndi madzi amene amachoka muntaya ndi amene akukhala ngati alowa mzitsime zimene tikumwa ife, chifukwa zitsime ndizochepa ndi anthu ambiri amamwa kudambo, ndiye madzi ndi amene tikuwadandaula chifukwa kwachoka muntaya ndi amene atiwonongera m'mitsinje. Madzi a mumtsinjemu amapezeka agilini, ndiye utapanda utsukuluza kwenikweni madziwo, zovalazo zimakhala zoti zuvekabe fungo lakumtaya. Eya, amanunkha ndithu matope. Pena amakapezeka madziwo ngati mumtsinjemo ya green, pena umapezeka zoti ya blue, madzi omwewo. Rodi lilipo la madzi kuno chifukwa cha mtaya. Madzi amene ayapezeka kumtaya yonunkha kwambiri, ndiponso titaponda kawirikawiri tikuchita nawo vilonda m'miyendomo, phele kumene ziululuka muti momwemo. Nyakwawa yayikulu Chikungu yadandaula kuti zinyalala zikumatayidwa pa mbalambanda zomwe zimakokoloka ndi madzi a mvula kudutsa m'minda ya wanthu kukathera m'mitsinjeyi. Wokankha zinyalala, madzi aja alukira mpaka na kukafika, mpaka adzafika kuno kumudzi kwathu, mitsinje yonse yowonongeka. Ndiye tinakonda kuti mtaya utakhala ngati kale, ukumba chidzenje nkumataya mchidzenjemo, madzi asamasefukira, zikadakhala bwino. Mmodzi mwa anthu opititsa patsogolo ntchito zoteteza chilengedwe mdziko muno, a Charles Nkoka, wati pali kufunikira kuti dziko lino liganizirepo zomagwiritsa ntchito zinyalalazi popanga zinthu zina, recycling pa Chingelezi, ndi kutinso zinyalalazi zisamapereke chiopsezo miyoyo ya wanthu. The worry is kunena kuti anthu amene amakhala kumusi, konena kuti tingoyerekeza dumpsite ili kumtunda yowali kumusi, ma communities amene aja amakhala pa chiopsezo chifukwa choti moyo wawo umagwiritsa ntchito madzi onena kuti anzathu amapanga za kafukufuku, akamayesa madzi aja in terms of water quality, mwina akhoza kupeza kuti muli zinthu zina zake zosakhala bwino. Mneneri wa khonsolo ya mzinda wa Lilongwe, Atamara Chafunya, wati khonsoloyi ili ndi malo pafupifupi 37 hectares, ndipo anthu ena okhala malowa adalowerera kuyamba kugulitsa ndi kumanga pamalowa. Iwo ati khonsoloyi pakadali pano yagwiritsapo ntchito 8 hectares yokha, kotero nkosatheka mpang'ono pomwe kuti khonsoloyi ikalowerere kumalo woti siyake. Koma pakadali pano chimene chikudziwika choti anthu ena omwe khonsoloyi yati adalowerera malo ake akukhala pa chiopsezo, makamaka pa nkhani za umoyo kamba ka mtayawu. Nkhani izi zikufikirani kuno kanema Times. Tibweranso zikatha izi. Bliss Body Lotion is well refined to give your skin full hydration, leaving you feeling bend. Get yourself Bliss Body Lotion today in all leading stores across the country. Tsiku ndi tsiku moyo umatipasa mwayi wopanga chisankho choyenera, chisankho chokhala ndi thupi losalala bwino, kupanga zinthu motakasuka, kuchotsa mafuta, kukhala aukhondo ndiso odziteteza ku mliri wa COVID-19. Pangani chisankho choyenera lero posankha katundu wa Purity ndi kukhala otetezeka. Sukulu ya ukachenjede ya Malawi University of Science and Technology, MUST, yapereka mphoto kwa anthu atatu amene akhala akuchita zaluso mdziko muno. Kudzera ku nthambi yake ya Industrial Research and Innovation, sukuluyi yazindikira akatswiri atatu aluso amakono, Mike Luluten, David Jere ndi Gabriel Kondesi, Lachisanu lapitali. Atatuwa apatsidwa mwayi ogwira ntchito ndi akadaulo ena pa sukuluyi kamba kubweretsa kusintha m'madera awo popanga zinthu zatsopano zosiyanasiyana pa ntchito za umoyo, za ulimi komanso zofalitsa nkhani. A David Mkwambitsa ndi mkulu wa nthambi ya Industrial Research and Innovation pa sukuluyi. Takhala pansi kuno kutaona kuti anthu ambiri amene amapanga zaluso sathandizidwa kwambiri ndi university kapenanso mwina ndi ma institutions ena. Ndiye taona kuti luso lambiri la anthu amene likumabedwa, likumapita kuti limagwiritsidwa ntchito kwa anthu ena. So ndondomeko iyi tifuna kuyesetsa kuti tiathandize, tigwire ntchito limodzi, then tapatsenso anthu oti aziwaphunzitsa pang'ono-pang'ono, cholinga choti tiyesere kupeza mwayi wobweretsa zintchito muno Malawi, komanso tipeze mwayi woti anthu akumidzi azipezanso zochita zina ndi zina. Ena akumapanga apply kuti amangomva kuti ku MUST kuli innovation program, tikumalandira ma application. Koma mmodzi amene amakamba za radio kapena ma speakers uja, amene uja anatiuza ndi anduna aku industry, Honorable Roy Kachali, amene anatipempha kuti akhale oyambirira mu program imeneyi. Sukulu za ukachenjede za Mzuzu ndi St John's Institute for Health zasayina mgwirizano opititsa patsogolo maphunziro a unamwino mdziko muno. Akuluakulu a sukulu ziwirizi ati mgwirizanowu uziwunikidwa chaka china chilichonse. Sam Kalimira ali ndi ripoti ku Mzuzu. Poyankhula pamwambo omwe amasayinirana mgwirizanowu ku sukulu yakachenjede ya Mzuzu, Vice Chancellor wa sukuluyi a John Kalingasaka anati mgwirizanowu sikuti uthandiza sukulu ziwirizi zokha komanso ophunzira, ponena kuti aziphunzitsidwa mwaukadaulo potengeranso njira zamakono za tekinoloji. Asaka anena kuti mgwirizanowu uthandizanso sukulu ziwirizi kunena kuti zitenga ophunzira ochuluka kukaphunzira, kunena kuti izi ndikamba kunena kuti azigawana nzeru, luntha komanso kafukufuku zomwe zingathandizenso ophunzira. Iwo akamaphunzira napereka mmene tikuchitira ifeyo, tiwatumikira bwanji? Popeza cholinga chenicheni nkuti tikawaphunzitsa, akamapita nakagwira ntchito kaya kuboma kapa zipatala za mpingo, komanso pamene iwo akayamba za iwo wokha, akhale kuti ndi wophikidwa bwino. Ndipo poyankhulapo, wachiwiri kwa mkulu wa sukulu ya St John's Institute for Health a Chris Hussein anena kuti sukuluyi inkaphunzitsa bwino koma osati wovomerezeka ndi abungwe la Nurses Council. Iwo anena kuti mgwirizanowu uthandiza kunena kuti bungwe la anamwino la Nurses Council liyambe kuvomereza anamwino omwe azisulidwa pa sukuluyi. Malingana ndi akuluakulu a St John's Institute for Health, mgwirizanowu ukakamiza bungwe la Nurses Council kunena kuti uvomereze maphunziro a anamwino apamwamba pa sukuluyi, ndipo malingano awo ngonena kuti ayambe kuphunzitsa anamwinowa mwezi wa Juni chaka chino. Mgwirizano uwu ndi umenenso kutithandizira kunena kuti bungwe lija la Nurses Council of Malawi litipase chilolezo chonena kuti titha kuyamba kuphunzitsa anamwino, ma registered nurses. Sukulu ya zaumoyo ya St John's Institute for Health ili pansi pa Dayosisi ya Mzuzu ya mpingo wa Chikatolika. Akatswiri a zaulimi ati dziko lino likusowekera ndondomeko zoyenera zolimbikitsa alimi kugulitsa mbewu zawo m'mayiko akunja. Akatswiriwo ati dziko lino likhoza kuchita zabwino litama Planning Commission linakonza, wamkulu za ntchito zosiyanasiyana ku bungwe la Auction Holdings Limited Group a Davis Manyenje anati pakufunika kuonetsetsa kuti pali njira zodalirika zogulitsira malonda kunja kwa dziko lino, pofuna kuonetsetsa kuti anthu amene akulima mbewuzi akupindula. Amanyenje anati kafukufuku amene adachita mzaka 4 zapitazo, zidadziwika kuti dziko lino limataya ndalama zokwana 490 miliyoni za ku America, makamaka pa njira zosavomerezeka zogulitsira katundu kunja pa mbewu za mtedza, soya, nandolo komanso khobwe. Nkhani yomwe tikuyamba kukamba pano kudzera mu project imene ya Malawi 2063 ndiyofuna kukonza ndondomeko kuti mmene tikutulutsa chimanga ndi kukagulitsa mayiko akunja komanso mtedza, udzere ndondomeko zoyenera kuti Malawi athe kupeza chuma chochokera ku katundu yemwe wagulitsa ku mayiko akunja. Wamkulu wa bungwe la Agri Commodity Exchange Africa a Christian Mora ati ndikofunikira kwambiri kuti pakhale ndondomeko zodalirika zochitira malonda komanso zogulagula, pofuna kuti anthu ochuluka akhale akupereka chidwi chawo chofuna kugula mbewu zochuluka monga za nyemba komanso chimanga mdziko muno. Mlembi wamkulu ku nduna wa zamalonda a Christina Chatima ati dziko la Malawi likuyenera kutengerapo mwayi wa misika yomwe ili mchigawo cha mu Africa mdziko muno. Iwo apempha magulu omwe si aboma kuti athandizire chidwi cha boma chofuna kupititsa patsogolo ntchito ya ulimi mdziko muno. Wamkulu wa bungwe la National Planning Commission a Thomas Munthali ati kulima mbewu zosiyanasiyana monga za nyemba komanso chimanga kuthandiza kuti aliyense apindule pa ulimi malingana ndi mfundo za masomphenya zomwe adakhazikitsa za mchaka cha 2063. Izi ndi zina mwa zimene tikuwunikira kuti kupatula fodya tiloweranso kuti, ndiye tikumayang'ana mbewu zimene tingathe kupitako ndi kuti titani, palinso zikhomo zanji. Ndi chifukwa chake tinabweretsa akaswiri kuti pali zikhomo zanji zimene tikamakhala ngati a National Planning Commission kumapanga mapulani a dziko tizikhala tikukumbukira. Ulimi komanso ntchito za malonda za ulimi ndi mbali imodzi ya mfundo zitatu zomwe dziko lino likufuna kutsata pofuna kupititsa patsogolo chitukuko pofika mchaka cha 2063. Nkhani zathu ndi zomwezi, koma tisadasiyane nayinso mitu yake. Bungwe la HRDC likufuna anthu onse amene anasakaza ndalama za COVID-19 abwenze pasanathe sabata limodzi. Boma liyamba kubwezeretsa anthu amene anathawa ku Dzaleka Refugee Camp. Mulipoti lathu lapadera, anthu ena okhala mzinda wa Lilongwe ali pa chiopsezo chotenga matenda chifukwa cha mtaya. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhani zathu ndi zina zambiri pa intaneti pa www.times.malawi, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, komanso pa Twitter @Times360Malawi. Chonde sambani m'manja pafupipafupi, khalani motalikirana ndi anzanu komanso valani mask nthawi zonse kuti mutetezeke ku COVID-19. Munali ndi ine Miriam Mtambo. Mwakoma nonse. Malawi Institute of Tourism have reduced accommodation rates in their